Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Hearts all filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every befit me. His holy will, like you are longs to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every ill. If it be His holy will. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we will be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Heal the sick and oppressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all, I invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi ilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan. Iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga lasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman. Sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na utob an sa imong kabutan na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Oran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming tadlubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang ng ipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sangaran ka na maasin ka ang aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man po niya to ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, dulot ni na Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Pasasalamat man ni Alexis Jane Nees. For the gift of life, dulot ni Caroline Kismorio. Pasasalamat ni Michael Balingkit, ni Anne and Ivy, ni Edith Catolico and family. Thanksgiving for passing the nursing board exam of Collie. Dulot ni Joel and Tat Baloloy and family. Thanksgiving of Julia and Renerio Jr. Dulot kan Duran and family. Pasasalamat man for the 79th birthday blessing of Salve Barameda. Pasasalamat for passing the nursing board exam of Luis Margaret Laderas. Thanksgiving of Archinoe. Thanksgiving prayer for passing the PNLE of Jenny Joy L. Balganyon. Dulot kan Balganyon family. Thanksgiving in honor of St. Jude Thaddeus offered by Sanchez family. Thanksgiving for passing the PNLE.
dulot ni Ronelia Magdamit and Janela Estoesta. Mga special na kahagadan, halik kay Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for good spiritual, physical health, and safety of my family. Halik kay Rosie B. Asupardo Cantara and family, for healing and fast recovery of Mama Nelly. Sa kahagadan ni na Mr. and Mrs. Wilmore Salazar and family, special man na kahagadan ni Giselle Aceituno and family, for healing and fast recovery of Oscar Abraham Imperial. Hali sa Imperial and D family, for healing and fast recovery of Mark Ian Tolosa. Hali sa Tolosa family, for the exam, dulot ni Franz Grajeda. Special man na kahagadan ni Jefferson Ryan Lee, for review guidance. Hali kay Caitlin Grace Vargas, for guidance, safe travel of Ralph and safe duty of Maria Angela, dulot ni Rafael asinkan sa iyang pamilya, for continuous healing and fast recovery of Tirso Baleta, dulot ni MJ. Para sa kapahingaloan ka mga kalag, para kay Justin Raymond, hali sa Sanyosa family, para kay Eduardo, hali sa Mendoza family, para kay Froilan, hali sa Asupardo and Cantara family, para sa kalag ni Telmo, dulot kan Osiliada family, para kay Francisco Sr., hali kay Edith Catolico and family, first death anniversary of Rosie, hali sa Panganiban family, para sa kalag ni Cesar, hali kay Edna Cometa, para kay Rita, hali sa Consensi. Magawid sa kagurangan, ikaw sa iyang banwan, inabot maging banal, tinipon maging sagot, sa Diyos na sa tong katubos. Sa ngarang kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Grasya sing katuninungan ni Kristo kagurang dantaan, pagkamot kan Dios, si pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ang atugang ako, untas dumakasalan, tangan ni magkanigo kita sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. May harak malugod sa tuwan Diyos na makakaman, sin pakapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Mamibig kita, Diyos na sa moyang Ama, pinahayag mo ang sa imong pagkadiyos, sa pagikan paghulit sa imong apostol sa Nudas Tadeo, itugot mo na sa iyang mga pamaibi, danay na magpatalubos sa imong simbahan, asin dakulpan magtubod sa imo. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, nabubuhay at sinagahade,
kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Daniel. Ang mga tao nagduman sa harong ni Daniel, asin ako asya na namimibi, asin nakikimaherak sa iyang Diyos. Kaya nagduruman sinda sa hade, asin sinabihan, bakong naglagda kanin pagbuot o hade, nadainin si isay man na magpamibi sa arinman na Diyos o tao, sa laog nin tulong-pulong aldaw, kundi sa saimu sana. Hulit ay ihuhulog mo sa lungib ni mga leon, ang gumibo kaayan. An hadi nagsimbag, totoo asin susog sa tugo ni mga Medo, asin mga Persa, ang pagbuod na iyan, dai babaguhon. Danga nagsarabi sinda sa hadi. Si Daniel o hadi, saro sa mga Hudiyong bihag, dai nagkukuyog sa imo, asin sa pagbuot mo, at ngani makatulo sa sarong aldaw na nagpapamibi siya. Namundo ang hadi pagkadangog kaini, asin pinaghimuyawot niya na ikaligtas si Daniel. Kaya asagod sa nagsulnop ang aldaw, napurisaw siya nin kahahanap nin paagi na ikaligtas siya. Alagad itong mga tao nagkasararo na magbalik sa hadi, saka nagsabi, pakigirom duma o hadi, nasusog sa tugon nin Medya asin Persya, an arinman na pagbuot o pagbawal na pinatutoohan kan hadi, dai maliliwat. Kaya ipinakuha kan hadi si Daniel, danga nagbuot na ihulog sa lungib kan mga leon. An hadi ay nagsabi ki Daniel, an sa imong Diyos na danay mong pinaglingkudan, siya ang magligtas sa imo. Dinara ang sarong gapo na ibinugtak sa pinto kan lungib, pinagsilyohan ito kan singsing kan hadi, patin kan singsing kan mga prinsipe, tanganing ang pinagkahamanan dapit ki Daniel, dai maliwat. An hadi nagbalik sa iyang palasyo, dai nagkakan asin pinahali ang mga manunugtog sa kamananayaw. Dai siya nangaturog, kaya pagkaagang amay, nagbangon siya, ta nagduman sa lungib kan mga leon. Mantang nagrarani siya, mamundo na inapod niya si Daniel. Daniel, surugonin Diyos na buhay, ikinaligtas ka daw kan Diyos na maimbod mong pinaglingkudan. Si Daniel nagsimbag, o hade, mabuhay ka lugod, sagkod pa man. Isinubol kan sa kuyang Diyos ang sa iyak anghel, na iyo ang nagpinto kan nguso kaining mga leon, nganing dai ako pag-anohon. Hulita sa iyang mga mata, dai ako nin sala, dai man ako nakaginibo nin maraot, sa imo, o hade. Naugmanin makuri ang hade, huli kaini, ipinakuha si Daniel duman sa lungib, dainin kaanuhan, huli na nagsadig siya sa Diyos. Dangan nagbuot ang hade na darahon, asin ihulog sa lungib kan mga leon, itong mga tao na nagsumbong ki Daniel, ang sa ilang mga aki, asin mga agong. Dai pangani isinda na kaabot sa laog kan lungib, nagpaaragaw na ang mga leon sa inda, asin rinunot ang sa indang mga tulang. Dangan ang hadi na si Dario, nagsurat sa gabos na banwaan, katawohan, asin tataramon sa bilog na kinaaban, an katuninongan mapa sa indo, ipinagbubuot ko na sa bilog kong kahadean, pagkatakotan asin igalang ang Diyos ni Daniel. Siya ang Diyos na buhay, asin daing katapusan, ang sa iyang kahadean daing malalaglag, asin maglalanay sagkod paman. Siya ang nagliligtas, asin nagsusurog, minagibo siya nin mga tanda, asin ngangalasan, sa langit asin sa daga. Ilinigtas niya si Daniel sa nguso,
kan mga leon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itao sa Diyos ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Ambon asin uran mag-umaw sa imo kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagod paman. Aldaw asin banggi mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Liwanag asin kadikluman, mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagod paman. Mga kikilat asin mga panganoron, umawan do ang kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Ang bilog na daga mag-umaw sa kagurangnan, itao sa iya ang kamurawayan asin kaumawan sagod paman. Itao sa Diyos ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Matinog na po ang gabo sa pagrukyaw. Alleluia, alleluia, sa pihon mo, O Diyos, nagdadanog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagtungkyaw kan maray na bareta, sinurat San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, kung ang Jerusalem sa indong nahihiling na pinapalibutan ng mga hukbo, isipon nindo na haraninan sa iyang pagkarumpag. Sa oras na yan, nasa Hudiya, magdulag sa kabukidan, ang mga nasa banwa dapat maghali. Ang mga nasa uma, day maglaog sa banwa. Ulitan ng mga aldaw na iyan, mga aldaw nin padusa, mga aldaw na mauutob sa gabos na susurat. Sa mga aldaw na iyan, herakman sa mga bados, asin sa mga nagpapasuso. Ulita, magkakaiguan, indakulang kaurasaan sa dagang ini, asin padusa sa mga tawong ini. Kagadanon sinda sa rarom, sa tarom kan espada, dadarahon sa nabihag sa runa nin mga pagano. Ang Jerusalem pagbabatay-batayan kan mga dainin pagtubod. Sagod na matapos ang sa indang panahon. Mga tanda may hiling sa aldaw, bulan asin mga bituon, sa dagaan, mga banwaan, mahurasa, hulita, say naguhub kan dagat, asin kan mga hukol. Ang mga tao magkakadiris mayo sa takot, pag-isip-isip kung ano ang mangyayari sa kinaban, hulita ng mga planeta sa kalangitan, magkakahurulog. Dangan na may hiling ang akin ng tao, madatong sa panganoron, panahon ng kapangyarihan asing kamurawayan. Kung ini nagpupuon ang mangyari, magtingkalag, asin italaasan payo, taraninan sa indong kaligtasan. Maray na bareta, kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. good morning. Paragos na pinag-uroporopantan, mga babasahon, na sa panahon na ini na papanungod sa mga huring aldaw, sabitang the last things. Asin giraray pinaglaladawan sa Ebanghelyo, ang pagkarumpagan Jerusalem, kung saan sa iba pang mga parte kan Ebanghelyo, nagdadangadang sa Jesus sa nasabing syudad, nahirak siya, sinapahibi, ulita sa katagasan kang puso kan mga Israelita sa iyang pagpadara sa iya kan ama, tanganing ipahayagan manungod sa Dios, day siya inako o day siya inintindi. Kaya piksabi kang kagurangnan, day ngaya kamu maninigo sa pagdalaw o bisitasyon kan Dios. Siring man digdi sa
mga pagdadawon kang huringal daw, giraray kinukunikta tayo ni sa debosyon kan ngaya Hudiyo, mga Israelita sa templo. Ulit ang templo yung ang presensya kang Diyos sa inda na sa indang paglakbay hali sa Ehipto asiman sa Kanaan ang tindang istaran kang Diyos saro sa ng torulda alagad pag-abot na duman sa dagang panuga o Kanaan nakaigwan na sindanin mo sa aning templo alagad ang templo sa indang dinisagrar sabi baga naging den of thieves mga istaran kang mga paraabon taday na galangan ang Diyos dumana so selling and buying of things na ginangsaran kaya kiraray digdi mahiling na ang presensya kang Diyos yaon nga ni pero kung dahil man pigagalang dahil man inintindi karo man sa namayo ang Diyos ano man pagkakaibakaan sa buhay tangunyan na kung minsan sa tao nin mga pagtios, kalamidad, imbis bagang apod sa Diyos, magpangadji, nyaon so mga iba-ibang kaugalian na kung ano na, harayo ng maray sa paggalang sa kagurangnan. Alagad na iling taman sa mga krisis, kandasyon, sa mga iba-ibang forma nin karatan na hiling tas kapalibutan, mga kalamidad, ano pang mga pangyayari. These are just very small events or things na na-mention digdi sa Ebanghelyo. Paano ang mangyayari kung nagbaragsakan ang mga bituon, ang bulan, mga planeta, ano daw ini, mga imagery sana, mga metaphor, o igweding katotohanan. Kaya sa itong pagurupurok, siguro ang tao ngayon day makatios, day makatagal sa mga sa paghiling o pag-experience kang mga bagay na ini. Pero iling ang nangyari kay Daniel, no? Ning piga ladadawan sa inot na pagbasa. Sa panahon na nabibihag o piga sakop ang banwaan na Israel, kadakol na mga pagpadusa sa inda, persecution. We've been describing this sa mga nakaaging aldaw na kung hilingon, ang experience kang Israel is really a picture of the world na kung ng Diyos nagpailing sa inda, pagin sa Kristo, asin ang mga namatayan nindang pagpadusa, maybe para sa inda, nagkulang sinda sa pag-midbid sa Diyos. Ano man daon sa tong panahon? Paano ta nahiling presensya kang Diyos sa mga pig-aagian tang mga kadipisilan, katibaadan? How can God be present? Na ito nga ning linalang niya, yung kapalibutan, sila mga nag-i-start dyan, nagtitios. Paano tayo ni makukonsider na will of God? Kabutan kang Diyos. Not siguro, pigpapailing din na sa kadakol na mga events sa buhay ng tao, kaya po na mangyari ang sharing ng mga pangyayari o events para sa to bring down the message na God is really the most powerful one.
Bako sunod na kaya niya na magligtas, kundi kaya niyang magtao kang pigahanap din tao. And what is that? Buhay na daing kasagporan. Kung nagkakaiguanin kalamidad, mga paggera, kung ano pang mga threat to property and lives, bako baka ang Diyos na nagibo, kan nga boss, kang kinaban, kang mga boss na living things na uya sa kinaban, as silang may kakayahan na maglupig, para kan karatan, asin kasalan, is very, very much higher than anyone who can threaten us. O sinsay man nakapatao ta na kaiwal ta, ang kaiwal kayang ito ang matatagutan ta o itong magiging kamugtakan ta kung di kita magtubod. Kaya, bako magkaroon sa tatakot, kan Diyos kita sa paagi kay ning mga descriptions of the end of time, kundi na di pwedeng isapwera ang mga tataramon kang gagurangnan. Kung itong mga sa time niya, yung mga pigdi-describe sa first reading from the book of the prophet Daniel, dahil na mangyari, takay ito pangyayan. Bako baga sabi digdi na kung ano ang naging karanasan kang mga ninuno ta, mga ancestors, bako kaya arog man kayan ang kang kagurangnan sa tuya. Na as much as possible, despite the progress, despite the good things that happen to us, di manggiraray dapat mawaglit ang atensyon kang tao sa tunay na rason kung natakita diyon sa kinaban. Ano po iyan? Namamidbidan ta ang Diyos sa buhay na ini. Tanganin sa paghali ta digdi, mabalik kita duman sa Diyos na naglalang sa to, sinagligtas sa to. Garo reunion. Pero kung dahil ba siya namidbidan digdi, paano mo siya mamidbidan sa itaas, sa masunod na buhay? Kung ika nagtutubod, out of the question na kung dahil ka nagtutubod. Pero kung nagtutubod ka, kasi gusto mong mapakari ang buhay mo, digdi po sa kinaban, ngibunta na yan. Mag-search na kita. Baka dahil ta matagpuan sa Google, pero sa puso ta siya matatagpuan. Ninulitang yaon sa puso ta, garo sa dit na kinaban. Igwa man dyan ng mga kalamidad, igwa man dyan na makikibaka. Pero it's up to us kung ang puso na uyan sa to, nagtutubog itang halian sa Diyos. Tanganing sa tabang ang grasya kang mahal na Diyos, ang puso, nakita sa nang nakakaaram. Very private, very intimate. Iyan na buksan ta sa Diyos. Bako kaya, masabi ang Diyos, gusto kong mag-star sa puso mo. Alaga, dahil mo sa ko binubuksan. Kailan mo ako mamibidbidan kung habo mo man buksan ang puso mo sa kuya. Buksan mo, tanganing, mauukodan mo kung ano ang tunay na pagkamuot. Ano ang tunay na pagpatawad asin pagpakumbaba. As long as you know how to humble yourself, mamimidbida mo ako. Kaya po bang kayo rin nailingon ng puso ta, kung ang puso ta at iyan bukas sa kagurangnan. Tanganing, despite the
difficulties, problema, mga krisis sa buhay, sabi baga, daing mahuhurasa ang sarong nagtutubod, ang sarong nagtataokan sa iyong bilog na buhay sa pangataman kan Diyos na namumuot sa iya. Sa pagi ka mga pamipisan udas Tadeo, maabuta ang siring nakamugtakan kan sa tong puso. Idinudulot niya mo an arak asin ang tinapay, nganing maging kakanon, in buhay na mayong kasangkuran. Akon mo ngagurang na ang samuyang dulot kunyan ang dakan samuyang magkaroon sa saimo asin sa kapwa. Nagpamibig ka mga tugang, tanganining sa ko sa indong atang, mga kaumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako ang malugod kang kagurangnan, ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangdan sa pagrundom niya mo kan kamurawayan sa imong apostol sa Nudas Tadeo, akoan sa mong dolot. Asin daron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, iniinagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos sa nakakaligtas. Danay simisan sa in, magpasalamat kami sa imo. Banal na Ama Diyos na makakama na daing kasagkoran, pastor na daing kasagkoran. Dahi mo binabayaan ang mga karnero mo at ang ani, ang mga paladan na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo. Tanganing mataman, kaniyuman at sanang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki, kaya kaibakan mga angeles, arkangeles, kaibakan mga tronos, dominasyones, kaibakan gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos Diyos nin nin mga mga hukbo, hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitasan. kagurangnan ni kanakadan banal, barabod ng gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami pabanalakan ang buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa ragaling na buot, pinagpasaulayban sa pasyon, nagkuaning tinapay si pagpasalamat binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, si magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagpayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo. Tinaos sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sindanay na tipan, pabawaloson para sa induasin para sa dakol, sa pagpatawad ng mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamereta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magdatong.
Kaya kami nagururumdamang sa iyong pagagadahan, sa iyong pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, tinapayin buhay, singkalis, singkaligtas, sa nagpapasalamat, pinapagkanigo mong magatuban, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimayra kami nag-aarangan, kami nagpapakinabang, hawa kasindugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiram do makagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, si Ngagabos na klero, si Ringman, ngiramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong pinapamibi, ginigiramdam sa misang ini, asin ang gabos na gadaan, dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, sa mihibig kami taganing kaibahan Santa Maria Bire na inakan Diyos, sa nusay sa iyong esposo, sa nuras na Diyos, mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaitupan nakapagayagaya sa imong magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran mag-omo sa pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong pagkanan sa daw, itaw mo sa muya ang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong makasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gawas na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Taganin kami natabangan sa iyong pagkaherak, maging dahil niya talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugwang paglao, masin pagdatong, kan samong paradigtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Induan sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasaalan, kunya pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigo, siya mapatuninong, asin magkaborunyog, susog sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot kang kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tanda ning katuninungan, peace be with you, peace be with you. Kordero ka Kordero kan Diyos, Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. ang katugang ngayon sa kagurang ni Jesu Kristo na uya sa tuyang kaibahan, sa gabos na oras kat sa tong buhay, sa kaurasaan man o sa kaugmahan. Ulit na siyang kodero kan Diyos, parang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangan bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, Mga mauumayan. tamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang,
maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mamibig kami, lugod ang sakramento sa mong inakungunyan, daron kami sa imong ierokan, kung sa imong apostol sa Nudas Tadeo nagmamuraway. Inagad mi uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakagawa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes. Nag-abot po sa 21,334 pesos asin 80 centavos. Anamag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 2,873 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,300
39 pesos asin 45 centavos. Siringman si Seminarian Mark Jason Naag Latore. Asin Seminarian Junel Ramoso Argamosa. O ordinahan sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral, bilang mga diakono sa Disyembre 12, sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram mo kamo na kaulangan, manungod sa saindang ordinasyon, paisiyon po tulos ang chancery. Siringman available po sa opisina ang St. Jude Image asin souvenir items. Sa masunod na semana, Disyembre 1, Sagod 3, aldaw nin Lunes, Sagod Miyerkules, magkakagaw po ni Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may opisina ang makalag na buot niya tong giromdomon. Maawot mo po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana, mga anonymous, duwang nagtaonin 5,000 pesos, sarong 1,500 pesos, sarong 1,000, duwang nagtaonin tig 500 pesos, 400 pesos, 200 pesos. Beheria Apinado, 5,000 pesos. Marilyn Castillo and family, 2,000 pesos. HG and Ian Peña, 1,000 pesos. Juan, 200 pesos. Salamat po asin Diyos, mabalos. Dinug na po kita sa huring bendisyon, kagurangnan, mapat sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, intercession sa nudas sa Deo, asin Maria, ina kang kadiktas ang kamo, asin ang sanong sa buhay bendisyonan, sa ngarang ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulutan ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, si pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Hosanna.